Öksürük bir hastalık değildir. Öksürük bir savunma mekanizmasıdır. Özellikle kış aylarında hastalarımızın sıklıkla hastaneye başvuru sebebini oluşturan ve hastalarımızı oldukça rahatsız eden bu semptom, biz göğüs hastalıkları uzmanlarının da oldukça başını derde sokan bir semptomdur. Çünkü öksürük özellikle uzadıkça altta yatan hastalığın tedavisi de zorlaşmaktadır. Halkımız tarafından oldukça yanlış yapılan, bilinçsizce kulaktan duyma kullanılan öksürük şurupları, balgam söktürücüler maalesef ki semptomları geçirmediği gibi bir de üstüne üstlük altta yatan hastalığın daha da ilerlemesini sağlarlar. O yüzden uzmanlar olarak öneriyoruz ki 2 haftayı geçmiş olan uzamış öksürüklerinizde mutlaka bir uzman görüşü almakta fayda var.